Welcome to another episode of Positivity. Before we go in, I want to give a shout out to the sponsor of this episode, which is Ellie's Appliances. When it comes to appliances, us as Yidden, there's always an agenda. We either want the best quality, sometimes we want the best quality but for the best price. Sometimes we want our appliances to have a Shabbos mode, and sometimes we just want our appliances to be able to last and still deliver for a family with 8 or 10 kids and not break right away. And that's where my friend Shimmy at Ellie's Appliances comes in. You can reach out to him. They have a showroom in Point Pleasant, New Jersey, if you want to go visit that. And you can also anytime just WhatsApp him, and he's going to send you all the best options. I'm going to leave the WhatsApp in the link in the description. Connect with him. Even if you don't want to buy something right now, reach out to him and just connect with him so that you can see special deals and special options. This is good for if you are looking to fill up a commercial project and you need a lot of appliances, as they guarantee the best prices, or if you need for your house, you're building a house, or if you're looking to just get an extra fridge or freezer or extra washer, dryer, or new appliances and upgrade. Keep in mind that do deliver to all over in the tri-state, even statewide. Ellie's Appliances, make sure to talk to Shimmy, mention Weber for a special grill cover with a purchase of any Weber grill. That's a value of almost $150, and enjoy the episode. Now, another message to the people that are enjoying this podcast. Thank you very much for being here once again. I am honored and thrilled to be the only podcast that is coming out every single week, nonstop, with beautiful episodes on a range of a bunch of topics. I hear and see all of your feedback, and I very, very much appreciate it, especially the ones on the hotline. I noticed that that community is now growing the fastest with hundreds of calls every single day. And yes, I do hear all the messages, Geert Zerik alles, and I get it and I appreciate it, all the comments and the orders and suggestions, and it truly means the world to me. My main goal here is to inspire people, bring a smile onto people, and for me to be able to grow and share and enjoy doing a podcast and sharing it with all of you. So thanks again for being here. It means the world to me, and enjoy the episode. Okay, זענען מיר גוט. זענען מיר בעסער ווי גוט. בעסער ווי גוט. רבותי, welcome to another episode of Positivity. ס'איז א שיינע זונטאג נאכמיטאג און ס'איז גוט הייס. אבער איך האב ליב צו זיצן אין דרויסן. און היינט האב איך דא א חשוב'ע גאסט, ר' Ari Klein, owner and founder, not founder, owner, or vice president, for example, is the title לעצטנס of Klein's Ice Cream. ס'איז flexible, מ'קען עס change ן. מ'קען עס change ן, and Ice Cream House. And happens to be the first and only Weber Media client that I have on the podcast. And ס'האט obviously גארנישט צו טון מיט business, but I just, as he's a man that I very much respect. And I'll say a little bit why. So Ari, for starters, is a kidney donor. Ari is a Yid Baal Chesed that's always willing and able to help other people. Ari is somebody that's very involved with organizations like that go to jail, and he himself visits jails very often. A real Isha Baal Chesed that's always willing and able to help anybody. And to me, I respect those types of people. And so from his business success to his personal life, a man that is humble and made his life all about Chesed. האב איך געפילט, מענטשן בעטן מיך כסדר, ברענג ארויף א successful מענטש. און איך פיל ווי דו, maybe this is where I nailed it. Like a מענטש וואס איז the CEO of one of the biggest companies out there, the best known, but אויך א מענטש וואס רוב פון זיין טאג איז פאר חסד. So there's so much that you can share from a business perspective, to a sales perspective, to just a chesed perspective. So without further ado, help me welcome Ari Klein, Reb Ari Klein. So good thanks for morning, good being morning here. everyone. Yeah. יא, אזוי ווי זאגסט, ס'איז זונטאג, מ'ארבעט נישט עכט, but ער האט מיך געבעטן, און איך בין Yeah. דא. And let's start. It's nice to have you. First of all, איך טראכט יעצט, די ערשטע זאך that comes to my mind is Toms River. So די איז דאך, די איז נישט געוואוינט דא אלעמאל. קיינער, קיינער האט נישט געוואוינט אין Toms River מער ווי 7, 8 יאר. So די איז דאך אהער געצויגן. ס'איז ביטערליך הייס היינט. What made you come to Toms River? איך וועל זאגן, וואס איז געווען איז, ווען COVID האט גע hit. Ja. ווייל ביז COVID האב איך געמיינט, אז אלעס שטייט, די וועלט שטייט אויף מיך. נאכדעם איז געוואר געווארן, אז נישט עכט, די וועלט שטייט נישט עכט אויף אונז. און I decided that, מען מוז. קינדער האבן חתונה, זיי ווילן גיין צו פלעצער ווי זיי קענען afford ן housing, און איך, מיין קאפ איז קיינמאל נישט געווען like Toms River, it was always Monsey, somewhere else, אפילו Staten Island for a while. ביז כ'האב אנגעהויבן צו זען, you know what, לאמיך קויפן א הויז אין Toms River, כ'עס טון נאר פאר שבתים, מ'וועט קומען אזוי אוועק פון די city. יא, עס איז נאך געווען ביליג. איז עס געווען ביליג, ארי? Or מענטשן just זאגן אז עס איז געווען ביליג? ס'איז ביליגער ווי היינט, אבער ס'איז נישט נאך, איך בין געקומען שוין נישט געווען אזוי ביליג. But איך מיין אז געלט רוקט זיך, 10,000 דאלער היינט, מארגן איז נישט 10,000 דאלער. Meaning איז עס ווען מענטשן זאגן ס'איז דעמאלטס געווען אזוי ביליג, איז עס percentage wise, איז עס געווען טאקע ביליג, or just now looking back זעט עס אויס ווי ביליג? איך מיין יעדער איינער וואס האט געקויפט א הויז און ער קוקט זיך צוריק, זאגט ער, you know what, נאך א מזל איך האב געקויפט, און 10 יאר שפעטער איז עס ווערט X Y Z. Okay, but דעמאלטס איז געווען אביסעלע advantage, ווי ס'איז נאכנישט געווען קיין סאך אידן דא. Interest rate איז געווען אביסל favorite. ס'האט זיך ארויפגערוקט שנעל, but on the other hand איז געווען deals. יעצט למשל אלעס איז אביסל טייערער, interest rate איז העכער. So איך מיין אז always time to buy a house, it's never a bad time to buy a house. און אזוי ווי זיי קענען refinance ן, מ'קען טון אלע מיני זאכן, נישט קיין mortgage broker. But איך האב אנגעהויבן צו קומען אויף שבתים, און נאך, כ'האב עס געטון אינמיטן די זומער, ביי חנוכה, like I did every weekend, like ביז מיין ווייב האט מיר געזאגט, you know what, ארי, I'm done, חנוכה, איך בלייב דא, דו קענסט אריינגיין ארבעטן, און דארטן איז the end of the story of Borough Park. And why? What drew her attention or your attention? וואס איז עס געווען די change? יעדע מענטש וואס איז about מיין age, איך בין 50 יאר אלט, איך גיי ווערן 51, מען האט מורא צו change ן א שול, מען האט מורא צו change ן א סביבה, א grocery, מען איז אזוי צוגעוואוינט צו די לעבן, און just change ן א פלאץ, און מען מיינט אז מען מוז אויפשטיין מיט די fire trucks, און מיט די noise, מיט די garbage trucks, מיט די פייפן, מיט די זוכן parking, מיט alternate side, מיט רעגן זיך, און מען זעט אז שפעטער מען קען לעבן א נארמאלע לעבן, און still זיין functional אין ביזנעס, און אנגיין ווייטער. Right. That's so beautiful. Okay, now, I grew up in Borough Park all these years, till about ביז איך בין 20 יאר אלט. And in a sense, yeah, Borough Park is beautiful, and the shul אויף יעדע גאס, אדער דריי שולן אויף יעדע גאס. But I really do wish that people would move out more here to Toms River, אדער צו רואיגערע פלעצער. איך קען זאגן וואס די פראבלעם איז, טאמער דאס ברענגען יעדעם איינעם אהער, וועט מען נעמען זיך ווארפן דא. So איך בין נישט אזא גרויסע fan וואס זיי יעדער איינער זאל אהערקומען. יא, but ס'האט מיך קיינמאל נישט דערשראקן, like, because ס'דא גענוג פלאץ. יא, exactly. מיין goal איז אז מענטשן זאלן האבן א בעסערע quality life און מען זאל נישט זיין ignorant. כ'האב זייער נישט ליב ignorant. און די מציאות פארוואס אונז וואוינען אין בארא פארק, וויליאמסבורג, אזוי צעקוועטשט, איז מ'האט מורא פון change. מענטשן האבן מורא פון So מ'האט מורא פון change, but אויך on a deeper level, people, we want to stay connected together. אונז ווילן מיר זיין safe, און ס'פילט זיך מער safe. Secure. Secure. Right? ווען מ'קען שרייען כאפצעם און 100 אידן הערן עס, versus דא, איז דא אזא ביסל anxiety, יא, ווייסט, יעדער צווייטער neighbor איז א גוי, ס'איז נאכנישט אזוי, ס'איז נישט אזוי, anyway, that's why we live in this. מ'קען נישט איבערלאזן די bike, מ'דארף מיטשניידן גראז, מ'קען נישט טון וואס מ'טוט אין בארא פארק. יא, so, but וואס איך וויל איז, איך וויל מענטשן האבן the best quality of life, and the best quality of life is, I think for most people, איז ווען מ'לעבט, again, ס'דא א גאנצע מאנהעטן מיט 10 מיליאן גוים, אויך א מיליאן אידן דארט probably, but I'm saying, there is a concept of city life, but there's a very good concept of this, suburban life, and I think it's just סאך רואיגער. ס'איז דא געוויסע מענטשן וואס, פאר איזה סיבה שיהיה, ווייל זיי זענען stuck מיט, די איינציגסטע קינד וואס איז געבליבן דארטן, די עלטערן קענען נישט move ן. ס'איז דא situations וואס מענטשן קענען נישט אוועק move ן פון א פלאץ, but איינער וואס האט די availability, סיי פאר די ארבעט און סיי פאר financial וואס זיי קענען טון די move, ווייל לעבן קאסט אויך דא געלט. If you can do it, it's definitely a change of scenery. Yeah, and you like it. I love it. Yeah. Okay, so, and you going for work? יא, איך האב דא ארבעט אויך. איך טוה מער ווייניגער אין די company. צום אויסשמועסן, מ'גייט נישט רעדן צופיל ביזנעס היינט, ווייל עס איז היינט זונטאג. So, איך טוה מער ווייניגער איז traveling to manufacturing out of the state, out of the country. So פאר מיר איז technically נישט א חילוק ווי איך וואוין. אין די day to day operation בין איך נישט עכט involved אין like day to day stuff, און אפילו יא, איך בין available אויפן טעלעפאן, so it's נישט, איך בין אביסל מער flexible ווי any average מענטש. Okay, before we get to Klein's ice cream, because there's so much to talk about over there, יעצט, as we speak, פעלט דיך א organ, correct? לינקע. Okay, and ס'פעלט פאר דיין ווייב אויך די organ, right? You sent me a picture a while ago, 10 couples וואס ביידע האבן אוועק. זיי מיך מה, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט דא אויף די פאדקעסט, we're up to 70 80 episodes, I never had a kidney donor. So, explain to me, איך בין fascinated by the idea, although I've heard a little bit stories דא, that איך דענק אלס יונגל האב איך שוין געהערט אויף קול מבשר, ס'איז נאך געווען מער ווייניגער זעלטן דעמאלטס, but giving away a body part and they don't hide that it's very painful. So, tell us the journey of it if you want talk about it, if you feel comfortable. Yeah, sure, why not? אדרבה, איך original ווען אונז האבן. I think you're now on the board or like דו ביסט part פון די organization געהעריג, right? איך try צו העלפן, איך בין involved. Actually מיר ווארט יעצט, יעצט איז דא בערך close to 300 or just over 300 מענטשן וואס שטייען און ווארטן פאר א kidney. Wow. און it's a lot. און מענטשן דארפן פארשטיין אויך, ס'איז נישט נאר איין מענטש האט א issue מיט א kidney, ס'איז די גאנצע family ווערט upside down, ס'איז dialysis, ס'איז דאקטוירים, מ'ווייסט נישט צו די מענטש גייט survive ן, צו ער גייט נישט survive ן, יא survive ן, it's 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 very very painful dialysis, anybody that knows a family member or anybody, it's living hell, it's ממש, ס'איז גיהנום אויף דער וועלט מיט אלע אלע פירושים, so let me start. Yeah, mention Weber to get 10% off when you donate a kidney, I'm kidding. יא, האלא, מ'קען עפעס אויסארבעטן. You never know וועם מ'גייט דא inspire ן, you never know וועם מ'גייט inspire ן. So let me tell you the journey וויאזוי ס'האט זיך אנגעהויבן, ווען 10 יאר פאר, איך בין שוין היינט, I think it's gonna be, it's over 7 years that we gave, איך דענק שוין 7 צו 8 יאר, but so we gave, me and my wife, we gave in the same day, in 3 months apart, the same day, day day the month, 3 months apart, אונז האבן עס געוואלט מאכן נענטער, נאר זיי האבן געזאגט אונז דארפן האבן at least 3 חדשים, צו איינער זאל זיך קענען העלפן דעם צווייטן. יא. So, 10 years before my wife did the actual surgery, she pushed me, she wants to give a donation, she wants to donate, she read about it and she donate. I told her, listen, די קינדער זענען נאך קליין, און פאר מיר איז עס געווען זייער זייער ווייט, it's like זייער א שיינע זאך, אבער you know, ס'איז דא. פארוואס איך? Like, ווי נישט ווי, איך האב אויך מורא געהאט זייער שטארק, I think עס קומט אויך פון נישט knowledge גענוג וויסן וואס דאס איז. So I told her not now, not now. And then we saw a video was surfaced from a kidney donor out of, I think it was Deal, New Jersey. I don't remember exactly. But we had a donor and we watched it online. It happens to be, ס'איז אריינגעקומען א family group. ס'איז געווען א meeting צווישן א donor מיט א recipient. און אונז האבן עס געזען, איך בין געווען אין די dining room, זי איז געווען אין די kitchen. So it came into the family group, we both watched it together at the same time. And מיין ווייב קומט צו מיך אין dining room און זעט ווי איך זע עס, איך, I'm doing it. איך אלס מאן, איך בין א גרויסע macho man, זאג איך, you know, דו טוסט עס, טו איך עס אויכעט. Wow. We signed off both, I think we did it like 6 months before we actually, she had the surgery. We signed up, we sent an email, we followed up with renewal. וואס טוט זיך? האסט באקומען מיינע papers? יא, באקומען מיינע papers. Then my wife gets a phone call that there's somebody Staten Island that needs a kidney. And דאס, we did some testing, אהין מיט אהער, זי האט געטון. און נאכדעם וואס איז געשען איז, while she was doing, I got a phone call also that I have a match from somebody. There's a, like, because we both signed up together. און איך האב אנגעהויבן קאלטע פיס. יא, כ'זע, I was just gonna ask. וואס איז געשען איז שפעטער. Probably scary. זייער scary. מיין ווייב איז געווען מער אזוי, like, we're doing it. און איך האב געזען איר אריבערגיין די surgery, and then I says, you know what, it's נישט complicated בכלל. She had a very easy recovery. I had it a little tougher. איך מיין אז מענער in general זענען מער קוועטשעדיג. 100%, she gave birth. יא, זי האט געגעבן זעקס קינדער א birth און נאך א kidney, נישט געפערליך. So, but. Shout out to all the women. יא, definitely, definitely. ס'קומט אסאך credit פאר איר, she motivate, נישט יעצט, נאך אנדערע אויכעט היינט. Anybody וואס האט א question, זי איז דא פאר זיי צו פרעגן. Wow. So, 3 months later, האב איך donated, איך מיין עס קומט אויס ערגעץ 15, August 15 מיין איך, גייט זיין anniversary. אונז רופן עס Kidniversary. So, so, yes. So we gave the kidney, ברוך השם, everything is good, I'm fresh, I'm healthy. And מ'האט געראטעוועט צוויי מענטשן. און the most satisfying זאך וואס איך האב געזען איז ווען מיין ווייב האט געגעבן די kidney, א חודש שפעטער האב איך געטראפן דעם מאן, זי געגעבן פאר א פרוי אין Staten Island, דער מאן האט זיך געטראפן מיט אונז, און דער מאן זאגט מיך, you know what Ari, you don't understand that not only my wife is healthy, איך בין געווען אויף blood pressure pills. Wow. Zero. You're talking, he was a 70 year old at that time. He says, איך בין אראפ פון blood pressure medication. די גאנצע family האט זיך גע change ט. So ס'איז נישט נאר איין מענטש. ס'איז amazing. א מאן דארף געבן פאר א מאן, א פרוי פאר א פרוי, or doesn't matter? א kidney איז א kidney? א healthy good kidney, as long די blood type match, קודם ס'דארף זיין, ס'זאל זיין A, צו זיין O, צו. שפעטער איז דא כל מיני numbers וואס דארפן שטימען. און וואסערע מינע מענטש דארף א kidney replacement? It can just לא עלינו happen to anybody? Can happen to anybody. Young, old, whatever. Age, אמאל כ'מיין אז. ווי health. כ'מיין אז יארן צוריק האט מען געזאגט א certain age, but היינט מ'זעט קינדער, babies. און לא עלינו אבער ס'איז א קינד וואס דארף א kidney קען באקומען פון א adult? So וואס מ'טוט איז מ'נעמט געווענטליך פון א פרוי א petite. As small as possible. That means that their kidney is smaller. Yeah, because you can't put a large one in. יא יא. Wow. און וואס איז מיט די idea, so פארוואס האט א מענטש צוויי kidneys by the way? What's this? כ'ווייס נישט, ס'איז א אלטע debate, אבער כ'מיין ס'איז איינס אוועקצוגעבן. Literally. That's what they say, עפעס אזוי, ניין? א מענטש זאל קענען טון די זכות. יא, ווייל ס'איז נישט דא קיין עכטע, there's nothing in my life that changed, besides that איך האב, כ'בעט די אייבערשטער, one of the reasons when I did go went into surgery I remember that I think I left a message to my kids, I still have it, I must probably have to look for it, I told my kids listen, ברוך השם די אייבערשטער האט מיך געגעבן געזונט, געגעבן נחת, קינדער, אייניקלעך, there is only something small I could give back, און איך מיין אז אז איך האב געפילט ביי מיר, איך קען נישט זאגן פאר יעדעם איינעם, you go out of your way, די אייבערשטער has to give you back. 100%, I agree, it's an energy, it's like you give you get and that's the energy of the world, יעדע זאך איז אזוי, מען איז מתפלל באקומט מען, ס'איז א energy אין די וועלט אז ווען א מענטש געבט באקומט ער צוריק, איך געדענק ווען איך בין געווען אין ווען איך האב געלערנט אין סקווערע ישיבה בין איך געווען זייער involved מיט חסד 24/7, so I would go every day deliver meals to די צו מענטשן וואס זענען געווען אויף מאשינען, they barely, it was sometimes just for their visitor like, און איך געדענק דעמאלטס טראכטן, I remember thinking to myself וואס טו איך דא? איך walk די hospitals, איך בין די לעצטע מענטש וואס האט ליב א hospital, I hate it, I don't like medical, I don't like הצלה calls, I don't like any of these things, פארוואס בין איך דא? And then I was thinking to myself, what do you mean, איך בין דא ווייל ווילאנג איך האב כוחות דאס צו טון, און איך האב young energy, און איך האב די capability, און איך האב די mental capacity, בין איך דא צו העלפן אנדערע מענטשן, און איך בעט דיך באשעפער אין די זכות, העלפ מיך אז איך זאל נישט דארפן זיין דא פאר no good reason, you know, like, so it's אביסל די מין זאך, און איך זאג דאס because יעדע מענטש אין א situation, if the first thing they want to see themselves out of the situation איז העלף איינער וואס גייט דורך א similar situation, אדער העלף א מענטש אין general, that feeling of helping somebody else, there's no better feeling than that. So just a quick, יא. So how long was your recovery פון די. מען קען עס רופן עכטע 2 וואכן pain. Right. I'm gonna say pain because ס'איז pain. ממש וואס מיינט pain? האסט זיך נישט געקענט אהין דרייען? Like ס'פילט ווי איינער שטעכט דיר וואס געשעט איז ביי א surgery, די recipient gets better because he's a sick person. And you put in a kidney, it's a new engine, it starts. It works every time by the way? 99.9, it's no, די success איז זייער גרויס, but ס'געשעט, after all איז ער נישט קיין געזונטע מענטש, so things, other things can pop up, like heart attack stuff, but וואס דו שטייסט, דו נעמסט א donor, נעמסט א געזונטע פרישע מענטש, און דו ביסט מחליט דו שניידסט אים אויף און הייבסט ארויס זיינע organs, something is, the body gets shock. Right. So that's why it's like ס'שאקלט אויף די מענטש. לאמיר צוריקגיין א second צו די, דו זאגסט די ביקור חולים, און ס'איז א מורא'דיגע זאך, מענטשן כאפן נישט. I'm tell you a small story what happened, איך בין געווען אין קערעסטיר מיט מיין ווייב די וואך, די יארצייט פון שיילה, I was in Europe, I had some business, and then end of the week we drove, I went to Vienna, I have a brother in law there, we drove down to ר' שיילה. There was another couple that we do, I do traveling חסידים also. So one of the things is I picked up a couple. What's traveling חסידים? מען פארט אויף trips? ניין, traveling חסידים איז, sounds like traveling חסידים, but וואס מ'טוט איז, ס'איז א בעלזא organization, וואס איז גע founded ביי Rabbi רויד און אריה רויד אין מאנסי. What we do is we go to communities, couples, especially you know more working couples, people that have jobs and stuff, we go to communities to connect. Basically צו ווייזן אז חסידים זענען נישט קיין סתם אזא, סתם עפעס א מ'ארבעט נישט, מ'טוט נישט, מ'מאכט נישט. So אונז ווייזן מיר די connection צווישן families, זיי טוען. Similar צו חבד אפשר? אזא style? Not really, אונז זעמיר נישט דא צו convert, אונז זעמיר נישט דא זיי צו מאכן חסידים. Just אריינברענגען ווארעמקייט. Just אונז זעמיר human, אונז זעמיר, עס קומט מיט מאכט. און ס'איז דווקא overseas? All over the States, ס'איז דא אין קענעדע, ס'איז דא אין לאנדאן as well. So there's groups, basically we join the, we eat with them meals. מען קומט אריין, מען מאכט א לכה דודי, א קאלעבאך. דאווענען, מ'טאנצט צוזאמען, just to show them we're טאקע אנגעטוען מיט די שטריימל, מיט די, איך אונז גייען משיח'ס זאקן, so but אנפאנג איז זייער strange, אונז זעמיר געגאנגען צו א קהילה, די ערשטע שבת וואס איך בין געווען אין סעווענע דזשארדזשע, און like די people like קומען פרייטאג צונאכטס מנחה מעריב, און they like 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 there was very, די לופט איז געווען וואס קען קען טאפן מיט א מעסער, you know like was like, and and we started dancing, און ס'האט זיך אנגעהויבן צו עפענען. So מען connect מיט די families, just to show that we're one. So כ'האב אנגעהויבן צו, צוריק צו דעם, ס'איז געווען א couple, וואס די couple האט decided זיי גייען קומען צו ר' שייעלע'ס יארצייט, זיי האבן געהערט אסאך פון מיר, אונז זעמיר קליין family איז זייער זייער צוגעבינדן צו ר' שייעלע, מיין זיידע איז נאך געפארן פאר די קריג, אונז אונז try ען מיר צו פארן יעדע יאר, זי האט געהאט א ticket, די couple, איינע פון די couple, זי האט געהאט א ticket צו פארן קיין ר' שייעלע, like a day before איר טאטע איז, 2 טעג פאר, איר טאטע איז אריין צו א cardiac like א surgery, emergency, she had no change, she had to cancel די ticket, און זי איז געווען זייער, she was very down from it. און זי איז נישט עכט, נאכאמאל, זי איז נישט אונזערע, אזוי ווי מ'זאגט, זי איז פרום, אבער זי איז נישט אונזערע. און דער ראביי פון ישיבה האט איר געזאגט, גיי אריין צו די, האסט מסתמא גארנישט געעסן, גיי אריין צו די ביקור חולים room, און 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 נעם עפעס צו עסן, ווייל איך הער פון א קול אז האסט גארנישט געעסן. זאגט זי, וואס ביקור חולים? It's a גוי'אישע hospital, somewhere אין פענסילוועניע, ערגעץ איך ווייס ווי. און זי call ט פון דארט און זאגט זי קען נישט גלייבן. זי עפנט אויף די טיר, ס'איז אויף אלף בית גימל ווייסט שבת ווייסט אלע codes, און זי עפנט אויף די טיר און זי זעט sandwiches, זי זעט אלעס, זאגט זי, איך האב שוין נישט געעסן איך ווייס ווי לאנג, און זי זאגט, און זי עפנט אויף די package זי זעט ר' שייע בר' משה, ס'איז געווען די יארצייט, און she's like, זי האט ר' שייעלע you hear פון מיר, איך בין דא. Right, so she went for the יארצייט. Wow. Yeah, it's true. I was there already I think twice and the energy דארט, מ'פילט עפעס א שטארקע גוטע energy. און ער איז געווען א איד וואס האט ליב געהאט צו געבן צו עסן, so it's beautiful. Okay, very nice. So now I know something else that you're involved. און so יעצט איז דא Shabbatons פאר Renewal האב איך געזען אז זיי מאכן יעדע יאר א Shabbaton און מען קומט זיך צאם, וואס איז דאס פאר? Basically it's זיי ווילן געבן צוריק געבן פאר די donors, like צו ווייזן אז like like you know אונז זעמיר דא פאר ענק. ס'איז דא א fundraiser יעדע יאר, עס איז אויך זייער זייער אינטערעסאנט און איך קוק עס אן אביסל, ס'איז דא קשיות but די fact די facts don't lie. Donors גייען נאך געלט, ס'וואלט געדארפט זיין פארקערט, די recipients וואלט געדארפט גיין נאך געלט, איך זאג נישט אז ס'איז נישט דא אפאר families recipients וואס האבן געשאפט גרויסע געלטער, זיי האבן געטון, but by far איז עס די ratio איז off, but זעט אויס אז ווער ס'איז א געבער איז אלעמאל א געבער. Yeah, right right right. Beautiful. איך האב א question, האסט ארויפגעברענגט bills פאר א second, און איך בין זייער impressed מיט בעלז, out of all די חסידות'ן, כ'ווייס נישט, כ'קען נאך נישט די shadow side of it, meaning יעדע זאך האט א shadow side, עס איז אויכעט probably דא מענטשן וואס זענען אפשר נישט nice און parts of די חסידות, but וואס איך ווייס איז כ'בין ארויסגעגאנגען מיט א בעלזע מיידל אמאל אויף א date, and זי האט מיך פארציילט די סיסטעם דארט וויאזוי ס'ארבעט, אז ס'איז כמעט impossible פאר א מיידל צו ווערן ארויסגעווארפן אין school, because די acceptance דארט איז אויף א גאנצע אנדערע level. און איך ווייס אז די ישיבות איז אויך דא א wide range of ישיבות, איך ווייס אז דארט האט מען די ערשטע אריינגעלאזט כאילו smartphones, די רבי האט עס געלאזט האבן מיט filters, איך ווייס אז ווען ס'איז דא א חתונה זעצט מען זיך און מען watch ט די חתונה, דאס איז זאכן וואס אין אנדערע חסידות'ן וואלט געווען א huge huge red flag. So איך ווייס נישט וויפיל דו ווילסט share ן but איך האב tremendous respect פאר בעלז פון וואס איך ווייס. And do you know about it? Do you want to talk about it? Do you, how do you see it perspective like בעלז versus אנדערע חסידות'ן? ס'איז דא אלע מיני angles ווי דו קענסט קוקן אויף א חסידות. און איך האב, איך קען דיר געבן credit פאר דיך אלי, that I watch your episodes from time to time, און איך comment usually, און דו באקומסט פון מיך נייעס, regards. איך האב הנאה אז, you know, sometimes מען קען focus ן אויף negative, און יעדע זאך האט negative, יעדע איינער אין די family האט איין פעטער וואס ער איז אלעמאל נישט איינער וואס מען קען זיך דורכקומען מיט, you know, so צו זאגן א פראבלעם, ס'איז דא, איבעראל איז דא issues, איבעראל איז דא problems, יעצט בעלזער רב אין general איז always א open minded אין די סארט זאכן, therapy פאר קינדער איז געווען די ערשטע וואס האט עס אריינגעברענגט. וויאזוי זאגט מען אין בעלזא זענען נישט אלעמאל, אונז זעמער נישט אלעמאל די populist, but אונז זעמער די ערשטע. בעלזער רב איז אלעמאל געווען איז like וואס קען חינוך טון פאר אונז, וואס קען מען טון בעסער צו מאכן, און you know therapist מענטשן, ס'איז זייער זייער אין זיין וועג פון פירן זיך. יעצט וואס מען טוט אין ישיבות, צו ס'איז perfect? No, nothing is perfect, but definitely די variety of די ישיבות, יעדע איינער קען טרעפן פאר זיין בחור, למשל אז א בחור האט מער ליב הלכה, קענסטו נישט אריין לייגן אין א סביבה וואס האט וואס לערנט more עיון. ס'איז דא אביסל flexibility, ס'איז still א סיסטעם, אז איך לאך ווען עס זאגט מען זאגט די ווארט סיסטעם, הרב נשיא איז אפילו נישט קיין סיסטעם, מען רופט עס סיסטעם ווייל ס'איז כאילו ס'איז דא א סיסטעם אז איינער זאגט פארן צווייטן, it's just די וועג וויאזוי חינוך איז געווען, וועסט מיך פרעגן וואס איז געווען פאר די קריג, מסתמא איז נישט געווען בכלל קיין זאך אז יעדער איינער איז געגאנגען אין ישיבה, צו ס'איז דא א solution צו די פראבלעם אז יעדער איינער קען גיין אין ישיבה, צו יעדער איינער דארף מוז גיין אין ישיבה, איך זע נישט די אנדערע וועג, אויב מ'וועט מאכן, מען גייט מוז נישט גיין אין ישיבה, I don't see what the other way is. איך האב נאכנישט געטראפן. איך בין זייער פאזיטיוו צו די גאנצע. איך האב נאכנישט געטראפן א בעלזער וואס רעדט negative וועגן בעלז, ס'איז just usually the opposite, like דארט איז נישט דא, איך פיל ווי, איך ווייס פאר מיך growing up, איך האב געלערנט אין סקווערע חדר אויף 43rd Street, אונז זעמיר געווען אויף איין גאס פון בעלז, בעלז איז אייביג געווען די מער לאמיר זאגן cool, אזוי האט מען עס דעמאלטס אנגעקוקט, but זיי האבן געמעגט זיין cool, meaning מ'האט זיי געגעבן די space צו זיין cool, און כ'ווייס נישט צו ס' land ט געהעריג, ווייל קען זיין, I don't know צו דו פארשטייסט, like איך קום פון סקווער, דארט איז עס extreme, extreme to the whole new level, like you, דארט שפילט מען נישט קיין באל, דארט גייט מען שווימען מיט די שמונה בגדים, דארט איז דא extremes וואס. כ'ווייס נישט וואס, like whatever, כ'וויל, יא, I'll stick to positivity, but I feel like בעלז איז אייביג געווען, און at least פון די ישיבה perspective, האב איך אייביג געהערט אז ס'איז דא multiple ישיבות, ס'איז דא ישיבות פאר שוואכע בחורים, און then, איך האב נישט געוואוסט אז די מיידל school system איז די זעלבע, ביז איך בין ארויסגעגאנגען אויף די date, און זי האט מיך פארציילט אז ס'איז דא א מיידל וואס איז ממש ממש ווייט, but ווילאנג זי מאכט נישט קאליע אנדערע, ווארפט מען נישט ארויס די מיידל פון school, ממש נישט קיין חילוק וואס זי האט טון, מען ווארפט איר נישט ארויס. ס'איז, כ'בין געווארן באוואונדערט because אין any אנדערע פלאץ וואלט מען גלייך יא ארויסגעווארפן, וואלט עס נישט גע handle ט מיט די sensitivity. So I think it's a beautiful זאך. און בעלז איז ראש וראשון אין אסאך זאכן, די גאנצע טאמס ריווער movement, די גאנצע לעיקוואד movement, דורך בעלז מיט פינף שלבים דא מיט זאכן, ס'איז sounds like a yes sophisticated חסידות. איך מיין אז ס'קומט פון דער האט אויפגעשטעלט ס'הייסט תורה ואמונה קודם בעל תשובות, דאס איז probably about 40 50 years ago, ער האט אלעמאל געלעבט אז מ'דארף טון פאר די כלל, so I think he saw a lot, ער האט געזען מער וואס טוט זיך אינדרויסן, so ער קוקט אויף דעם אנדערש, but זאכן ווערן גרעסער, אסאך מאל ווערט זאכן, ווען ס'ווערט גרעסער ווערט עס בעסער, פון די אנדערע זייט ווען ס'ווערט גרעסער מוז מען מאכן א שטערקערע סיסטעם. דו האסט א קשר מיט די רבי? דו פארסט אסאך? Personally יא, personally יא, ס'איז שווערער היינט, די רבי איז נישט, you know, ער איז נישט די כוחות וואס ער האט געהאט, but ס'איז very very קשר, און איך, you know, איך בעט אים פאר לאנגע אריכות ימים. יא, very nice, very nice, impressive, beautiful, ברוך השם. Okay, קליינס ice cream. Wow. So קודם כל, א shout out צו דיין first cousin, right? דוד קליין? יא. Huge shout out to him. Shout out also to my father that actually connected me with דוד. יא, מיך literally גע call ט איין טאג און he's like, מיין טאטע זאגט מיך ביסט אין בארא פארק? איך זאג יא. And קום אריבער צו you know ice cream house דא, איך בין דא מיט דוד, ער זוכט א social media guy. און keep in mind דאס איז געווען נאכדעם וואס איך בין literally like געווארן rejected פון like דריי אנדערע accounts, איך בין געווען ביי ארקידיע, איך האב גע try ט צו באקומען זיין account און און ער האט געהאט נאך צוויי restaurants, איך האב געמיינט אז איך גיי like דארט גייט זיין מיין prize but it wasn't and he just call און איך בין געווען positive like okay something good will happen, איך בין דא אין ברוקלין עפעס גוט גייט ארויפקומען, און מיין טאטע call ט מיך און I met דוד און he's just a really nice humble guy, just an amazing amazing person, and a וועבער מידיע client for over 3 years קיין עין הרע, so this feels very good, and then we started doing for קליינס ice cream, so ס'איז מיר א געוואלדיגע זכי' און it's a fun project. So talk about it, at which point did you get involved, 'cause I understand it's a family business, so אלס בחור growing up האסטו שוין געוויסט אז דו ביסט איינס מיט ice cream? דו אליין האסט ליב ice cream? Tell me the story. Okay, so אונז זענען אויפגעהאדעוועט געווארן מיט ice cream. Okay. So איך געדענק נאך געווען א קליינע יונגל, מסתמא אין די 7, 8 יאר range. אונז האבן ארויפגעקלעבט אויף מיין טאטע'ס porch אינדערהיים אין קראון הייטס, אונז האבן געוואוינט אין קראון הייטס. Oh wow. אונז האבן אויפגעהאנגען די labels, געסטיקערט, ווייסט, like, ס'איז געווען empty containers, נאר געלייגט labels, ס'האט זיך געארבעט אזא אלטע מין וועג. So we were connected, we knew. מיין טאטע איז אהיימגעקומען שפעט, ער האט געדרייווט א truck, ער האט געארבעט שווער, און so די founder of our company איז מיין זיידע, מיין זיידע ר' אפרים קליין, א Holocaust survivor, ער האט געהאט אכט קינדער מיט א ווייב פאר די קריג, אלעס פארלוירן, געקומען קיין אוסטריע, געקומען DP camp, געטראפן מיין באבע דארטן, איך מיין חתונה געהאט מיט מיין באבע, מיין באבע איז געווען 10 יאר יונגער, און דארטן איז מיין פעטער דניאל געבוירן, און מיין טאטע. און זיי צוויי זענען געבוירן אין אוסטריע, שפעטער מיין זיידע האט געמאכט papers אדער גיין קיין ארץ ישראל, אדער גיין קיין אמעריקע, געזען וועלכע ס'קומט אן שנעלער. ס'איז אנגעקומען זיינע papers ער קען גיין קיין אמעריקע, איז ער געפארן קיין אמעריקע, עלנד אליינס, נאר מיט מיין באבע, like literally from, און מיין זיידע איז שוין געווען most probably about 38, close to 40, ווען ער האט אנגעהויבן א נייע לעבן. So ער איז אריינגעקומען מיט א, obviously מיט א מורא'דיגע מורא'דיגע סייעתא דשמיא, און א כוחות עצומות, נישט סתם, ס'איז צו איבערלאזן וואס איז געווען און start from fresh. ער איז געווען א שטארקער מענטש, און מיין זיידע איז געהאט זייער זייער אינטערעסאנט גראדע אין די מעשה, מיין זיידע האט געארבעט שווער, ער האט געטון shipping און receiving אין א קאמפאני, געארבעט פאר א איד גראדע, מ'גייט נישט מענטשענען די נאמען ווייל ס'איז אביסעלע נישט clean, כ'מיין I guess יענער לעבט שוין לעכטיג אין גן עדן, און מיין זיידע האט געארבעט דארט, מיין זיידע האט אבער געהאט א מורא'דיגע, בעלזער רב איז געראטעוועט געווארן, איז געקומען קיין ארץ ישראל קיין תל אביב וואוינען. מיין זיידע האט געהאט א מורא'דיגע חשק אים צו טרעפן, האט געווען connected פאר די קריג, איז געווען בעלזע חסידים פאר דעם, און מיין זיידע האט literally געטון זאכן like מיר געגאנגען צו office buildings ביינאכט מיט מיין באבע, קלינען offices, כדי צו זאמלען אביסל cash, און קענען קויפן א ticket פארן קיין ארץ ישראל אויף יום טובים. ער איז געפארן אויף סוכות, איז דעמאלטס געפארן אויף שמחת תורה צו סוכות, צו יום כיפור סוכות, איך דארף פרעגן מיין טאטע, דו ווייסט פונקטליך די details. און ווען ער האט געזאגט זיין בעל הבית משך די גאנצע זומער אז ער פלאנט צו פארן קיין ארץ ישראל, האט ער געלאכט פון אים, ווי האסטו געלט פאר א ticket, איך ווייס וויפיל געלט דו מאכסט. און ער איז געפארן. ווען ער איז צוריק געקומען האט אים די boss אריינגערופן צו אים אין די warehouse, צו אים אין די אפיס, און ער זאגט אים, אפרים, גיב מיך דיין שליסלעך פון די warehouse, און אויב דו ווילסט קענסטו ארבעטן ווייטער אויף די line, מען האט געפילט א געוויסע product, און דא קענסטו שוין, איך קען דיך שוין נישט טראסטן. So מיין זיידע האט אנגעהויבן זיך פארענטפערן, כאילו אנגעהויבן צו זאגן like, איך דענק עס הערן פון מיין זיידע מער ווי איין מאל, אז כאילו איך האב געמאכט געלט דא דא, ער האט אים נישט געלאזט, איך לאז דיך נישט אויסרעדן, דו ביסט, איך בין דיך חושד, דו קענסט נישט, מיין זיידע האט איבערגעלאזט די שליסל, זיי מיר געזונט, איך דארף נישט קיין דזשאב פון דיר. ער זאגט אז א בעל הבית קען דאס טון, איך וויל נישט גיין ווייטער. מיין זיידע האט זיך געמוטשעט, זייער זייער געמוטשעט, און ער האט געהאט א שוואגער וואס האט געהאט א farm אין upstate ניו יארק, און מיין באבע'ס ברודער געהאט א farm, און ער איז געגאנגען upstate ניו יארק, ס'איז, און ער האט אים געזאגט, listen, דו האסט נישט וואו צו וואוינען, דו האסט נישט קיין געלט, קודם זיי אונטער מיינע קינדער, זיי מיט דיינע קינדער. פון דארטן איז ארויסגעקומען די point אז ס'האט אים זייער זייער געבאדערט אז די עולם עסט נישט חלב ישראל. דאס הייסט די עולם האט זיך אזוי מיקל געווען, און די קינדער בפרט, פאר קינדער האט מען ביז די בר מצוה האט מען זיכער געגעבן. איך האב א famous picture אין די אפיס, איך וועל דיר ווייזן עס קומט קיין אונז, אויף אושען פארקוועי איז דא א family, זייער א חסידישע family, אפילו איינס פון זיי איז זייער שטארקע רעבעס היינט, וואס די קינדער עסן ice cream, און דאס איז געווען picture was taken before 1955, so די ice cream איז זיכער נישט געווען חלב ישראל. So איך האב א famous picture, ס'הענגט ביי מיר דאס, איך זאג נישט פאר קיינעם ווער די family איז, but off record קען מען רעדן פון דעם. So איך מיין צו זאגן חס ושלום, מ'האט זיך מורה היתר געווען, ביי אים האט עס זייער זייער געבאדערט, מקפיד געווען אלע יארן, און ער האט געזען אז, און איך מיין אז זיין goal איז נישט געווען צו ווערן רייך, זיין goal איז געווען איין זאך, מאכן פרנסה, געבן פאר אידן צו עסן, ער האט ממש enjoyed קינדער, ווער ס'האט אים געקענט, ער איז געווען זייער א passionate person, so after few years later, מיין טאטע האט חתונה געהאט קיין ארץ ישראל, מיין טאטע מיט דניאל ביידע האבן געוואוינט אין ארץ ישראל, after few years האט ער decided אז ער גייט. אז ער גייט, ער מוז נעמען די קינדער אין די ביזנעס, אויב נישט. So מיין טאטע האט עכט נישט געוואלט קומען וואוינען קיין אמעריקע, but ער האט מיר געזאגט איין זומער. כ'גיי check ן צו אונז צוריק, כ'קען נישט זעהן די. Okay, אונז זעמיר גוט. נאר ס'איז געווארן dark די screen. Okay. Okay. So מיין טאטע האט decided אז האט אים געזאגט קום אויף איין זומער, און די איין זומער איז נאך ווייטער, ס'גייט נאך ווייטער אן די איין זומער. So then I got involved אין די ביזנעס, אויך אויך חתונה געהאט אין ארץ ישראל, מיין ווייב איז ארץ ישראל'דיגע, איך בין געקומען דא 1995, so basically ס'גייט יעצט ווערן 30 יאר וואס איך בין אין די ביזנעס. Wow. יא. So במשך פון יארן, מענטשן פרעגן מיך אמאל א פרעגט א שאלה אדער עפעס א עצה, איך בין נישט די גרעסטע, וואס זאגן זאג איך, איך בין נישט די professional, but ווי נישט ווי צווישן מיין זיידע, מיין טאטע, מיט אונז, האבן אונז אויפגע pick ט אביסל business skills. Business skills, יא. So, I'll say why I'm saying it because sometimes I find it fascinating, right? Like I'm 27 years old, and from when I was a kid, Klein's ice cream, I can remember Klein's ice cream, Klein's ice cream. So meaning to say that I feel like you guys stayed on top by a huge margin for a very long time. Meaning, קיינער קומט נישט צו אפילו צום שפיץ גאפל פון Klein's. יעדער איינער ווייסט אז Klein's איז די best tasting ice cream. Period. מילכיג און פארווע. So to have that kind of reputation for so many years, it shows that it's obviously סייעתא דשמיא, meaning the energy וואס דיין זיידע האט אריינגעלייגט, דיין טאטע האט אריינגעלייגט is amazing, but it's also that the young people running it now, like yourself, must be really passionate to adapt to what's happening. And that's amazing. I know that you do it well between the marketing, the marketing campaign you did this year מיט the 70 years, יעדער רעדט פון דעם, יעדער ווייסט עס. I believe, and I'm sure, I hope as you know, sales are up, and I'm sure it is, because there's something so nostalgic to buying a Klein's ice cream product. Talk about that. How did you stay relevant? How do you make sure to stay relevant this year? Summer's coming, summer is now. Next year, summer, I know you have a whole list and a schedule of products coming out. How do you stay relevant in the business? קודם כל איין זאך איז, ווען מיין זיידע האט אנגעהויבן, האט עס געהייסן נאר Real Kosher Ice Cream. So האט עס גערופן פארוואס? ווייל דעמאלטס איז געווען זייער אסאך stores וואס איז געווען פריי, און זיי האבן זיך גערופן kosher, kosher style, ס'איז געווען זייער א, עס איז גערופן kosher, מיין טאטע איז אריינגעקומען אין די ביזנעס after few years, ס'איז געווען אביסל א fight מיט מיין זיידע וועגן דעם, because מיין זיידע was very into the Real Kosher, וואס עפעס די משפחה נאמען אריינלייגן אין די ביזנעס, וואס פעלט עס אויס, און מיין טאטע האט געפילט אז כאילו מען קען מיין זיידע אזוי גוט, מען קען די Klein family, און it's all about the family. So מיין טאטע'ס credit איז פאר די fight ן פאר די Kleins, און די פשרה איז געווען געהייסן Klein's Real Kosher Ice Cream, דאס איז די פשרה וואס איז געווען. But איך מיין אז דאס איז אויך איינע פון די זאכן ווען ס'איז האט די משפחה נאמען אויף דעם, it's everybody feels that ווען איינער call ט מיך אן אז כ'האב געהאט עפעס א product and we had an issue with it, I take it personal, it's not only money, it's not, it's everything, און איך בין, אזוי ווי דו זאגסט, אונז זעמיר געבוירן מיט דעם, אונז זעמיר, אונז אטעמען דאס, א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. We, besides by using the best ingredients as possible, ווייל דאס איז די עכטע recipe פאר אלעס. And I, we were on top of the ball, we were trying to do as. יא, די consistency איז so on point, like it's always the same, it's always, the taste is always there, it's always good. I think the question everybody wants to know is, who comes up with the products? Whose ideas is it? Is it a family thing? Do you sit, do you hire people for this? Do you sit down with people and we're like, okay, so אונז גיימער מאכן א רויטע פאפ מיט א גרינע פינטל on top, מיט א ice cream אין די מיט, ווער, who decides these things? I'm sure ווען דיין זיידע גע launch ט די company איז געווען probably נאר buckets פון ice cream. I'm assuming, ניין? ס'איז דאך נישט געווען bars מיט די אלע, explain to me the sophistication of the ice cream. So די ice cream וועלט אינגאנצן איז נישט טויזענטער יארן, ס'איז אפאר הונדערט יאר. די גאנצע נושא פון ice cream. ס'איז געווען מסתמא about 200 something years, I don't think it's that more much, מ'האט אפשר געמאכט עפעס א mixed מילכיגס מיט אייז מיט עפעס, מ'האט נישט געוואוסט. די אלע pops און ס'גייט. On a production side, I think it's about, ווייסט מ'דארף היינט קוקן היינט, Google קענסטו היינט וויסן היינט, אדער, but I think it's a couple hundred years. וואס איז געשען איז די ice cream industry innovate זיך א גאנצע צייט, נייע technology, מען follow ט, יעצט פרעגסט מיך ווי. מ'קומט אויף מיט נייע זאכן. That's why I do, I travel a lot. איך זע וואס טוט זיך. I follow, I have companies that, ingredients companies would update us because we're not a small company anymore. Back in the days אונז זעמיר געווען א קליינע קאמפאני און big deal ווער ביסטו? Now we're players, we're market, people know about us. So automatically באקום איך connection צו געוויסע ingredients, געוויסע innovation וואס קומט יעצט ארויס פאר נעקסטע זומער, we're aware of it, מען follow ט עס, און פרעגסט וועגן ווער ס'איז מחליט, again obviously ס'איז מיין טאג און מיין נאכט, דאס איז מיין ארבעט, but אונז זעמיר א family, יעדע איינער, אפשר זאל מען מאכן דאס, אפשר זאל מען מאכן יענץ, און מען נעמט אמאל אייניקלעך, מען געבט צו עסן, מען זעט וויאזוי זיי זאגן, מען זעט די reaction, קינדער don't, kids don't lie, adults, if I give you a sample, דו ווילסט מיך געפעלן, איך וויל דיר געפעלן, יא, ס'איז, there's more, there's things in stake that, you know, even a friend of mine, איך וויל נישט, איך וויל אים נישט אויפרעגן ארי, you know, פארוואס זאל איך אים זאגן אז ער האט געארבעט נעבעך אויף א פראדזשעקט און זאגן אים אז ס'איז נישט גוט, but kids, you give them, if the kids, we had an item, איך גיי יעצט זאגן א מעשה, עס איז like, מיין, רוב פון די family פון מיין טאטע'ס זייט ווייסט די מעשה, אונז האבן געהאט עפעס א item, מ'איז געפארן ביז ארעגאן מאכן די פראדוקט, און it was something unique, very natural, very very into ווייסט די עולם, מ'האט געפילט אז מ'דארף אנקומען צו די דאס, it was something like we touched a company that very high end, and we made the product, און מיין טאטע האט געמאכט א party, צו עס איז געווען א חנוכה party, צו עס איז, ס'איז עפעס איז געווען ווען אלע אייניקלעך זענען געווען, אונז האבן עס אנגעהויבן צו געבן מיינע אייניקלעך, און ס'איז געווען די ערשטע, ממש ס'איז ארויסגעקומען יענע וואך, און איך געב עס צו די אייניקלעך, אלע האבן עס איבערגעלאזט אויפן טיש. Wow. יא יא, און ס'האט זיך פארקויפט די item, no don't tell me, but I saw right away, דאס גייט נישט ברענגען אונז צו די next level דאס. Wow. יא, we didn't make it again. Very interesting. Yeah, because kids don't lie. So tell me, what's the number one seller as we speak? Vanilla ice cream by far. וואס? די bucket? Bucket vanilla ice cream. Why the buckets by the way? Just because it's like cheaper and people can just serve it? אדער why is it such a hot item buckets? איך מיין עס איז convenience. אונז זעמער אונז האבן אלע די די איך וויל דיר פרעגן, דו קומסט אהיים, דא דא נאך מענטשן, יא? דו ברענגסט א bucket, דו ברענגסט דיך צוויי pops פאר דיר און איך גיי מיך עסן. אהא, okay, so something about a bucket. It's a family, we're very into family. Family, right. Very interesting. What do you say to those people, ס'איז דא אזא באקאנטע זאך, מ'רופט עס א tub of ice cream, ווען א מענטש איז down און depressed, מ'נעמט א tub of ice cream און מ'עסט ארויס דערפון. שאלה וואס מ'פילט שפעטער. What's your opinion on it? דו האלטסט ס' actually העלפט פאר depression? ס'וועט ארויפברענגען די מצב? איך ווייס איין זאך איז, איך טוה איני מזכיר, איך האב געהאט א pint of ice cream, און איך האב מיך אראפגעזעצט ביי, גראדע ס'איז געווען Ice Cream House, די נייע flavors, די נייע Ice Cream House, די קווארטס, און איך האב מיך אראפגעזעצט אויף איין, איך מיין ס'איז געווען א Razzle אפילו, איך האב מיך אראפגעזעצט אויף דעם, מיין ווייב פרעגט מיך וואס פלאנסטו צו טון? זאג איך נאך אביסל, נאך אביסל, then after I was listening to something, און איך האב אפגעשמעטערט די גאנצע מעשה, יעצט יעצט, איך האב געפילט ס'איז זייער גוט געווען, אבער איך האב געפילט, איך מיין מ'דארף עס נעמען אין moderation. יא יא, 100%. Now דאס איך מיין זייער אסאך מענטשן קענען relate ן, when they're having a down mood אדער עפעס, מען just נעמט א bucket ice cream און מען עסט ארויס, there's something so satisfying to it. Okay, what's after vanilla ice cream from the pops און די זאכן, וואס גייט די מערסטע would you say? Most probably sandwiches and cones. Sandwich ice cream, cones ice cream, right. Cones is probably the first, go sandwiches, then there is more, there is crash bars, there is אדער. איך love sandwich ice cream, why do people like sandwich ice cream so much? ווייל ער פילט אז ער עסט א cookie, מענטשן האבן ליב cake, מענטשן האבן ליב א cracker, א cone, א. ס'איז, ס'פילט. ס'איז אביסל מער אזוי ווי א meal, ס'איז, right. Why do kids love ice cream, cones, sprinkles? Kids love, איך מיין אז אלע ages האבן ליב ice cream, כ'געדענק ווען איך. דזשאו ביידען. Right right right, ביבי נתניהו האט ליב pistachio ice cream. יא יא. אוודאי. ס'איז געווען א גאנצע scandal אין זיין א חלק פון זיינע עבירות. יא. אז וויפיל ער spend פאר ice cream. אה יא? But דזשאו ביידען איז די all time, וויאזוי רופט מען עס, joke, די cartoon, די ice cream איז דאך busy מיט דעם. איך געדענק ווען איך בין געקומען join ען די קאמפאני, איך בין געקומען אין א ווינטער. Think like איך בין נאך געווען די rookie דארטן, so ס'איז געווען עפעס א איינע פון די nursing homes, hospitals האבן באשטעלט, און whatever די driver didn't go to stop, he had an inspection, he needed a certain time, so מיין טאטע זאגט מיך, נעם כאפ עס אריבער, ס'איז דא, ס'איז נישט געווען ווייט, ס'איז געווען like 10 minutes away, take my car and just drop the few boxes. I remember I went for the front gate, איך האב נישט געוואוסט מ'דארף אריינגיין פון די kitchen, so I went from the front, so איך האב געהאלטן די ice cream, און די אלטע זיידעס אין די wheelchairs שרייען ice cream, ice cream, so דעמאלטס איז מיר אריינגעגאנגען אין די קאפ, it's like, it's really for every age, you know, it's like. 100%. What about winter versus summer? I know that a lot of people just, they enjoy ice cream regardless, but how much is the increase in summer sales? It's a big increase. 50%, 100%, let's say, if you want to share? It's about 60%. 60%, like literally, so just jumped ארויף. And But דאס פארשטיין, עס איז דא אויך areas like Florida גייט ארויף די business, זומער פאלט עס, ווייל די עולם איז נישט דארט אזויפיל. So change ט זיך אביסל, but עכט עכט, מען עסט ice cream א גאנץ יאר. עכט עכט, Like why not? פארעווע ice cream is another one, it's tricky, 'cause מענטשן האבן ליב אזא מילכיגע flavor, but ענק האבן א ריזיגע line obviously פון פארעווע ice creams, so how do you make a פארעווע ice cream taste so good? What's, is there a trick? It's as good and very very close to מילכיגס, but nothing is gonna beat א מילכיגע ice cream, it's like a veggie burger in a burger. כ'מיין דו קענסט פילן גוט, קענסט פילן דו ביסט א vegetarian און דו געסט אכטונג אויף די animals, but צווישן מיך און דיר, א burger איז א burger, יא? Right. Wow, it's so interesting. What's your favorite? דו האסט א favorite client's product? Vanilla ice cream, vanilla ice cream. Just regular vanilla ice cream? Regular vanilla ice cream. It's very interesting. איך האב ליב א גוטע fruit bar. יא? יא, א גוטע fruit bar. Okay, יעצט נאך א זאך וואס כ'האב באמערקט that I wanted to ask you, כ'בין געווען ערב שבת אין גראסערי, and איך טו יעצט די keto diet. So keto is basically, you're basically staying under 50 carbs per day, so your body is basically burning fat instead of carbs. Meaning I'm not giving him carbs to burn. Most people, they eat so much bread a day that the body just goes to that bread and burns it. For me, I'm not eating those carbs, so my body is burning fat. And ברוך השם, I'm losing weight, I feel good, it's a keto diet has a whole science to it. For some people it works good, for some people it doesn't. ברוך השם, for me it works. So איך בין זייער into carbs אויף יעדע product. And I saw you have a whole line of healthy products, zero sugar, sugar free, whatever די אלע מיני זאכן, and very low carb as well. So we bought the strawberry vanilla pops. It's only 6 carbs per pop. That's very, very good. It's here down cups of ice cream, די זאכן. So how do you decide how much healthy products to make? Do you see now that there is a market for healthier products? Is that something you work towards? Is ice cream in general unhealthy? איך מיין. Not really. איך וואלט געזאגט אז ice cream in general, נעמסט א מילכיגע ice cream in general, איז אלס health. איך רעד נישט יעצט אלס diet. Diet איז א גאנץ אנדערע subject. יעדע איינער ארבעט אנדערש, יעדע איינער'ס body פארט אנדערש. But sugar frees און די סארט items, it's becoming a certain more of a talk. מענטשן רעדן פון דעם, מענטשן קוקן מער אויף panels. איך מיין די עולם ווערט זייער זייער מער in tuned into דעם, especially with the colors now with RFK, whatever אזוי רופט זיך. So אונז האבן א product פון די Netherlands, דו קענסט קוקן אויף דעם, ס'האט דא Shuffle, Rocket, Zoom, Voila. The pops. יא, so it has natural color, natural flavor. אה יא. So די עולם מעג טוהן מער אין דעם, און as the demand is gonna go, if people are gonna need more, וועט מען מאכן מער, you know. דו דארפסט אויך פארשטיין אז איך קען מאכן סחורה, but איך האב א sales team אונטער מיר. If the product doesn't move off the shelf, it's sales is, he makes commission on each box, so it's kind of, וואס ווילסטו פון מיך? איך האב שוין געלאדט אויף די shelf, ס'רוקט זיך 2 וואכן. Right, so it really depends on וואס די עולם קויפט. It always depends on די עולם, ווייל די market וועט מאכן וואס די עולם דארף. Okay, tell me two products, one that you thought is not gonna sell and it did sell, one that you thought is gonna sell, or an idea that you thought is gonna sell, but then when you put it onto the shelves, it didn't sell. Very interesting. Throughout plans, yeah. איך גיי זאגן יעצט איין product וואס האבן געמאכט, אויב דו געדענקסט ס'איז געווען strawberry מיט chocolate. Okay. דאס איז שוין נישט אין די stores. די strawberry chocolate buckets. Correct. איך האב דאס געלאזט. איך האב עס אויך ליב געהאט. איך געדענק ווען מיין מאמע האט מיך געקומען זאגן ס'איז discontinued, we were upset. איך האב נישט קיין שום פראבלעם עס צוריקצוברענגען. די עולם דארף עס קויפן. איך ווייס נישט פארוואס. אהא. קען זיין די עולם איז נישט connected צו דעם. דער עולם האט נישט געזען וואס דאס איז, it's a beautiful graphics, די product was delicious. איך האב א חבר מיינע, ער וואוינט לעבן מיר, ער איז חולה אויף די product, so I was upstate New York visiting the warehouse there, and I saw was a return, like אין די side over there was like all the returns, און איך זעה דריי אזאנע buckets, איך האב אנגעכאפט, איך האב אים אהיימגעברענגט, און איך האב געזאגט איך האב פאר דיך א present, און you know, kind of, איך קען עס מאכן, ס'איז נישט קיין שום issue, נישט, ס'איז one phone call און מ'דארף schedule production, מ'מאכט עס, but ס'איז some, עס קען זיין ווייל ס'איז שוין דא צופיל זאכן, די עולם ווערט שוין, I don't know, we did, whoever did marketing did so much on it, מ'האט געמאכט videos, מ'האט, עס קען זיין אונזער עולם אין א געוויסע וועג איז זייער traditional. און ס'קומט אז א גוטע זאך, נישט חס ושלום, ס'איז, I think we're traditional, אונז זוכט מען נישט צו צופיל טויש, פרעג די change, פרעג פארוואס מענטשן קומען נישט דא אהער. יעצט, איינע פון די סיבות איז, יא, איך האב געוואלט קויפן א גרעסערע הויז אין בארא פארק. פאר מיך צו קויפן א גרעסערע הויז אין בארא פארק פאר איך האב חתונה געהאטע קינדער, איך האב זעקס חתונה געהאטע קינדער, I need room for them, right? די קינדער האבן שוין געוואוינט דא אין לעיקוואד, like I need more bedrooms, more privacy, און גרעסערע dining room. איך וואלט געדארפט spend ן 3-4 מיליאן דאלער צו get א זאך וואס אפילו איך בין נישט 100% צופרידן אין בארא פארק. Over here, for fraction of the money, האב איך א הויז וואס איך דארף, וואס איך וויל האבן. So, it, it, but, change. מען דארף קענען טון די change. Okay, so this year, so let's talk about a positive. Okay, so give me a product that you thought will not do well and did do well. Oh, אסאך זאכן וואס איך, וואס, למשל איך גיב דיר א דוגמא, די יאר, יא, די 99 calories. Yeah, I was gonna ask about that. וואס גייט פאר מיט די product? Because we shot videos. איך האב מורא צו רעדן פון דעם. You afraid it's gonna get sold out or what? Production is scheduled. Okay. It's very very close to be finished. But this is healthy, I can eat it. It's 10 carbs per bar. יא, ס'איז נישט הויך און ס'איז delicious. די chocolate פון דעם איז גוט. די ice cream פון דעם came out next level. און אזוי ווי זאגסט, די calories זענען 99. די numbers זענען quite okay. די מעלה פון דעם איז אויכעט, that ס'דא זייער אסאך מענטשן, מיין ווייב included, זי איז נישט א חסיד פון די sugar free א גאנצע צייט, גיב מיך עפעס וואס איז געזונט און ווייניגער חזיריי אינעווייניג. און דאס took off, I brought it in because you know what, איך האב געטראכט ס'גייט זיין א item צווישן items but it's really really. So what happened, explain to me, you launched the product, האסט אריינגעלייגט איין צוויי ads, מ'האט געמאכט אפאר social media videos that you. און ס'האט אנגעהויבן צו פארן. Everybody that sees it just grabs it by it looks good. I think. דארפסט פארשטיין אויכעט ווען איך אונז האמער items וואס מען test, דא זיבן אכט items וואס מען test, okay ס'איז גוט ס'איז פיין, מ מ it just takes off, איצט אמאל איז די packaging וואס רעדט, און אמאל איז די פונקט געכאפט עפעס איין influencer וואס האט געגעבן אז דאס און די עולם און מען רעדט, אונז האמער געהאט iced coffee, געדענקסט די צייטן פון iced coffee? Was wack, was wack, האט זיך אביסל בארואיגט, but still a strong item. דאס איז געווען ניי פון לעצטע יאר. צוויי יאר צוריק. What about the dough bites? ס'האט overpicked עפעס? I tell you what, it's personally. איך האב עס געלאווט און איך האב געהאט אסאך מענטשן וואס האבן מיך עס געשיקט, 'cause I used to post it on my status, און מענטשן האבן מיך געשיקט, איך, זיי ווייזן מיך פיר פינף boxes. It's there, but איך מיין אויך עס קומט א tradition, די עולם איז זייער traditional, די עולם כאפט נישט וואס ס'איז. און אויך זענען נישט אונטער די mochi, right? Mochi איז א product ביי די גוים that האט זיך אויפגעריסן, דאס איז א טייגעלע מיט ice cream אינדערמיט. כ'מיין מ'דארף זיין Japanese צו עסן די mochi. יא, exactly. No, ביסט גערעכט, אונזער ציבור in a sense we're very traditional. So I remember I had samples from the mochi. יא. דאס איז most probably about 10 years ago. I had in my house, געהאט מיינע קינדער, איין מיין איידעם איז די איינציגסטע וואס האט עס ליב געהאט, מ'רעדט פון א family מיט kids, קיינער האט נישט געקענט ענדיגן, מ'האט נישט געקענט ענדיגן די דאס, און איך האב געזאגט right away דאס איז נישט פאר אונז. Wow. האסט גלייך געכאפט. Right away ס'איז נישט פאר אונז. In a sense you're saying now that your family is the people that decide וואס גייט ארויסקומען צו די וועלט, דיין קינדער און אייניקלעך איז די בעסטע טעסט. איך מוז אנפאנגען אז מיין אייגענע קינדער גייען נישט פאר דעם, like if I קענט געט א פידבעק, איז ס'איז stupid אז איך גיי ווייטער. Right, now do you see different types of sales, בארא פארק, וויליאמסבורג, לעיקוואוד, קראון הייטס, פייוו טאון, because you're all over the place, קראון הייטס, פלעטבוש. Even די states. יעדע state איז אנדערש. Meaning, what changes? What do you see? What's. It's the items change. למשל, איך וואלט אפילו צוטיילט לעיקוואוד אין צוויי. Okay. האסט די אלטע לעיקוואוד. יא. אמת ס'דא אסאך ברוקלינער דארטן אויכעט, but די majority איז they're coming from a different field, די mint chip ice cream איז ביי זיי א regular flavor, גיי קום אריין any וויליאמסבורגער שטוב, אדער any חסידישע היימישע שטוב און געב זיי mint chip, ער ווייסט וואס, נאכאמאל ס'דא מענטשן וואס האבן, אין די family איז דא צוויי וואס האבן ליב mint chip. They have a different, זיי עסן אנדערש ווי אונז, so יא, דאס איז די difference. אהא, okay, let's go to retail a little bit. Ice cream house, ice cream house בארא פארק, ice cream house וויליאמסבורג, פלעטבוש, לעיקוואוד, די new one, די פרא, איך מיין we googled it or something and it's the biggest ice cream store in America, in the world, or one of the second biggest, something like that. Probably by square foot. By square footage. די לעיקוואוד store איז over 10,000 square feet. אהא. And that's the biggest in United States I think, ניין? עפעס אזוי? כ'מיין מ'האט עס געזוכט דעמאלטס, but יא, I think it is, by per square footage. Okay. I can predict אז מאנסי גייט באקומען א location. The amount of, איך זעה די DMs if I may say, the amount of messages we get when is a ice, because, און נאך א זאך, מאנסי, I don't, do they not have an ice cream store? וואס גייט פאר דארט? כ'קען זאגן ס'איז, לעיקוואד האט אויך געהאט ice cream stores. ניין, can I correct you ארי? לעיקוואד האט נישט געהאט קיין ice cream store, ס'איז נישט דא. דו רופסט עס נישט א store, but ס'איז דא. ער מאכט אביסל gelato און ער מאכט א דאס, און ס'איז דא איין ice cream store וואס האט א gift shop מיט candies און ער האט א קליינע rack פון ice cream, come on, people needed an ice cream store וואס מ'קען געהעריג גיין עסן א lunch א breakfast, you saw what happened אין לעיקוואד here, מ'קען נאך אלץ נישט אריינפארן אין די parking lot, I think you guys are extending it or something. יא, מ'קען, מ'פארקט אין די back, און דאס מיינט ס'איז געווען א, דאס מיינט ס'איז געווען א need. But anyway, but צוריק צו, by the way, דו רעדסט פון דעם, אין לעיקוואוד, people are not aware אזוי much, but online orders, קענסט ארדערן דיין order פארדעם, ס'איז דא pick up און אזוי ווייטער, אדער delivered. יא, you can deliver א ice cream עס זאל זיך נישט צולאזן, right away. Within 7 minutes it's delivered to you, from the order is ready, within 7 minutes, there's cars all the time. Right, you probably only make the order once there's a driver on the way. And there's also the way they wait, they put it in the freezer, it's also a full fledged restaurant. צוריק גיין צו די שמועס, פארוואס אונז האבן עס, פארוואס איז דאס successful, איך מיין סייעתא דשמיא, אן סייעתא דשמיא גייט נישט גארנישט. יא. ניין but ס'איז משוגע, you probably didn't expect this ארי, אז ס'זאל זיין דארט, מ'זאל נישט קענען אריינפארן אין די parking lot, ער האלט שוין דא דריי פיר חדשים נאכדעם, מ'קען נאך אלץ נישט אריינפארן אין די parking lot אויף א regular טאג, it's crazy. יא but אין א געוויסע וועג we knew that people are really waiting for it, like מאנסי, איך זאג איך האב א זון וואס וואוינט אין מאנסי, יאנטעף, shout out, ער איז אויף מיין קאפ יעדע וואך, וואס טוט זיך מיט מאנסי, וואס טוט זיך מיט מאנסי, און ער שיקט מיך messages פון זיינע חברים. ס'איז נישט דא קיין איי, ס'איז דא א ice cream store אין מאנסי? אם ירצה השם, אם ירצה השם, it's on the agenda, לאז עס, ווייסט לאמיך זעהן דא זאכן אוועקגעשטעלט און ברוך השם, we're doing right. יעצט, איך גיי דיר מסביר זיין די סיבה פארוואס די success פון די store איז, ווי געזאגט פריער, סייעתא דשמיא everything, but די store איז א store וואס basically און we did the model אין בארא פארק, we did it in other stores אין וויליאמסבורג, basically דו קומסט אריין א family, א מאן מיט א ווייב מיט צוויי קינדער קומען אהין, יעדע איינער טרעפט זיין פלאץ, די פרוי וויל א זופ, א salad, די מאן וויל פיצא מיט french fries, אדער פארקערט, פאסטא, פאניני, פיש, שקשוקה, breakfast, ice cream, פאניני, pancakes, עס איז דא אזויפיל זאכן וואס מענטש קען זיך connect ן, און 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 יעדע איינער האט, און אויך די מעלה איז אויך ווען you going into, especially היינט, מ'וואוינט וואטשט אויף די געלט, גייסט א high end restaurant, it's hundreds of dollars. This is like affordable, דו קומסט אריין. I was just gonna ask, how? How can you keep the prices down? א average dish over there is 5, 10, 15 dollars, how? ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט. It's not waitered, it's די סיסטעם איז אויך דא, אלץ אונטער איין דאך, און it's אלץ איז פריש, people ask me sometimes, ס'איז גענומען עקסטערע 6 מינוט ביז כ'האב באקומען מיין פאסטא, ווילסט פרישע פאסטא? So מ'מאכט די פאסטא אויפן פלאץ, פיצא מאכט מען אויפן פלאץ, ס'איז nothing, מ'ענדיגט די טאג ארבעט, ס'בלייבט נישט עסן. ס'איז literally ס'איז יעדע זאך ווערט געמאכט, ס'קומט אריין order, ס'איז very computerized. State of the art kitchen. ברוך השם יא. Actually my other client made the kitchen, GSI, חיים, חיים רובין, חיים רובל, an amazing person, but איך האב געזעהן די kitchen, I got a tour, just unbelievable. יא יא, very sophisticated, every station has their computer, order קומט אריין טיק טיק טיק, מ'ווייסט, like somebody told me, כ'האב געווארט 12 מינוט פאר דיין order, זאג איך okay גיב מיר די order number. And I went into the system and it tells you, okay, דאס איז געווען ready 6 מינוט, ס'איז געווען 7 מינוט, ס'איז געווען 11 מינוט, and it tells me on the second, so האב איך געזען שפעטער אז ער האט גענומען צייט ביז ער האט גע swap ט זיין card, so the second די order ווערט נישט גע process ט ווי לאנג די card איז נישט דארט. דו האסט דיך געשפילט אויף די קאמפיוטער 10 מינוט, אבער ווי לאנג די order נישט אריין, איז עס נישט אריין אין די kitchen. Right. Very interesting. Wow. How do you see retail different than the kind of wholesale? איך מיין, how do you see retail different than the sitting in kind of market? מענטשן האבן ליב אריינצוגיין און עסן ice cream? ס'איז אן experience, ס'איז experience. קוק ווי פרייטאג נאכמיטאג וואס טוט זיך. Unbelievable. דו ווייסט אז 5 אזייגער דארף מען צומאכן די קאמפיוטער און ארויסשטויסן מענטשן פון די store? כ'מיין נישט ארויסשטויסן, but זאגן איז like, חברה, גענוג געווען, like, מ'דארף פארמאכן די store, מ'דארף clean ען, because מוצאי שבת איז דארף די store זיין clean כדי אנצופאנגען. Right. יא, מוצאי שבת אין בארא פארק איז באקאנט, איז always busy אין ice cream house. אבער יעצט That's what I'm saying, I feel like, no, די אייבערשטער זאל העלפן ווייטער, nobody was able to do anything close of what you do. Like there's I'll tell you, there's other people, between me and you, there's other people that do it. There's other people that try. There's other ice cream stores that try. There's other companies. Somehow it still stays the same. דו גייסט אריין אין א freezer and Klein's ice cream is the אלע, you know what I'm saying? You fill up the entire shelf און יעדער ווייסט דיינע products. איך וואלט געזאגט איין זאך איז, און איך מיין ס'איז boils down to מיין זיידע אפרים. יא. ווער ס'האט אים געקענט? ער איז געווען א special person. Really. א עובד, א געשמאק, פיין, וואויל, אמת ערליכע מענטש געווען. מיין זיידע געווען, זכות איז געווען ביי, מיין זיידע געווען ביים בעלזער רב זכות יענע, ביי יענע נסיעה, איז טאקע געווארן גע fire ט נאכדעם, נאכדעם זענען צוריק געפארן, 2 יאר שפעטער, בעטן א ברכה, ער גייט עפענען די ice cream business, ער וויל האבן א ברכה. בעלזער רב זכות רבי אהרן האט אים געזאגט, איך געב דיר א ברכה, וואס דו וועסט דארפן און וואס דו וועסט טון זאלסטו מצליח זיין. I feel באמת באמת אז ס'קומט פון דארטן. די ברכה באגלייט ענק נאך. און מ'זאל, וויאזוי זאגט מען, מ'זאל נישט צושטערן די ברכה, און מ'זאל ווייטער פארן. יא. I feel like it is that way. איך ווייס נישט, א שטיק צייט איז געווען like א battle צווישן Klein's און אנדערע companies, I feel like somehow you guys came out so much in front, on top. איך קען זאגן ס'איז געווען א battle פון דרויסן, נישט פון אונזער family. יא, דאס פארשטיי איך זיכער, but in the last two three summers I didn't see it, this year האב איך גארנישט געזען, I feel like you guys are just leading straight up. כ'מיין אז איינע פון די זאכן אין ביזנעס איז, ווען דו הייבסט אן צו קוקן אויף יענעם, דו דארפסט לויפן צוויי ביזנעסעס. If you focus on yourself, then you can try, ווען דו וועסט דארפן לויפן נאך א media company, it's a lot for one person. But if you focus on your business, it's like kind of. איך ווייס ווי איך בין וואס איך טו. דו ביסט, וואס טראכסטו? Service דיינע customers, געב זיי וואס דו ווילסט, און אמת איז, to give credit to דוד, דוד מיין cousin. יעצט ער האט נעכט וואס ער שלאפט נישט, און זאכן וואס גייט wrong, but he is time after time. ס'איז זיין vision, ס'איז איך בין אין די wholesale, איך בין דא אים צו העלפן, איך בין דא צו guide ן, anything I'm here, but it's his credit. Wow. לאמיר רעדן אביסל אין general business, because at the end of the day, you're a businessman, דו ביסט, are you the CEO or you see yourself more like as the president of the company? Meaning האסט יעצט איינער וואס run ט די day to day operation, ווער מאכט זיכער יעדער ווערט באצאלט, ווער מאכט זיכער די truck drivers ווערן באצאלט, די. Who make sure וועלכע גראסערי נעמט אריין די product, האסט א מענטש וואס run ט די סיסטעם אדער דו ביסט נאך דער מענטש? So ס'ווערט צוטיילט אין אסאך departments, so מיין ברודער טוט מער די, מ'איז א שותף מיט מיר, טוט מער די חלק אויף stores, payables, drivers, sales, commissions, that side, איך טוה מער די production side, די other side of the office, vendors דארפן ווערן באצאלט, און kind of, וואס מאכט מען, וואס, ווי האלט מען inventory, what we doing this year, what's the plan. מער visionary אפשר. יא, that's, יא. מענטשן זאגן אז משפחה עסט מען קוגל, so I'm surprised to hear in a way. גוטע קוגל. יא. מ'מוז נישט אלעמאל עסן שלעכטע קוגל. I'm surprised to hear that you, you're a partner with your brother, you're very very close to your first cousin, like, do you ever, did you ever feel like that's a bad thing or you felt like it's a good thing, share the wealth, ווייסט איך מיין? כ'גיי זאגן ס'איז ברוך השם, איך קום מיך זייער גוט אדורך מיט אים, we're very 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 close to each other, especially ווען ס'קומט צו ביזנעס זאכן, we're totally different, so איך מיין אז דאס איז די מעלה צווישן מיך און אים. מיין ברודער איז more א hands on every day, like ער קען טון routine זאכן, איך דו געסט מיך routine זאכן איך fail. איך בין נישט גוט אויף טון זאכן יעדן טאג, איך דארף projects, איך דארף, געב מיך anything, like crazy, זאכן וואס זענען נישט possible, I love it. That's why you enjoy to travel. יא, איך דארף זען, איך דארף אויפטון, איך דארף. What's the craziest place you travel to? Craziest place I travel to? טאר נישט זאגן, כ'האב זיך צו projects, צו project, אין די אראבישע countries. Oh wow. יא. Are they good on ice cream? וועלכע culture קוקסטו ארויף אויף ice cream? Culture אויף ice cream? יא. כ'מיין אין יעדע לאנד איז דא גוטע. יא? יא. מענטשן זאגן Italy איז into gelato אדער something. Gelato יא, ס'איז אביסל מער א home style kind of וועג וויאזוי מ'מאכט ice cream. How come Klein's מאכט נאכנישט קיין gelato אדער אפילו ice cream house? Can you see yourself going into gelato? It's a different פעלד. ס'איז א different פעלד. Ice cream house מאכט אביסעלע gelato, אביסל, but it's not our, אונז זעמיר ממש אין hard ice cream. One thing I can tell you is, איך מיין איך גיי עס זאגן, איך גיי נישט זאגן די countries, איך גיי עס זאגן off record. איך בין געווען אין אסאך countries, ס'דא חברה וואס ווייסן. I must tell you something is, די perception פון אונז אז אראבערס האבן אונז פיינט, איז wrong. Oh wow. איז absolutely wrong. איך האב געהאט אין די most countries וואס מ'לאזט נישט אריין קיין Israeli citizens. האב איך געהאט די most welcoming people. און they have nothing against אידן. און everything was like I had no problem. Wow. Cause עס איז just די energy reciprocates, if we think that they hate us, we think that. ס'איז politics און social media מיט מ'האלט אין איין זעהן, מ' connect זיך א גאנצע צייט, וואס זעהט מען יא? מ'האט געזאגט אז למשל אונז האמיר אין ניו יארק איז דא דער mayor running right אז ער האט נישט ליב אידן הין און הער, so האב איך געהאט איינער פון מעקסיקא, איינער וואס איך טוה ביזנעס מיט, אבער whatever האט ער מיך גע call ט, so how's it going אין ניו יארק for you guys? יא וואס טוט זיך דארט? So ער מוז זיכער אז אלע אידן ציטערן יעצט, זיצן יעצט אין די bunkers, you know, like, so איך מיין ס'איז סאך הייסע לופט אזוי ווי. 100%. 100%. Were you afraid personally? ביז די האסט. די ערשטע האלבע שעה. אראפגעקומען און זיגלט די passport און ער ווישט די בלעטער און ער זעט ווי איך גיי און ווי איך שטיי. און but you know, no, no, it's a different culture. שטייסט אויף אינדערפרי און דו הערסט די mosque bells. עס איז נישט געשמאק. קענסט הערן אין בארא פארק אויך, דארפסט נישט גיין אזוי ווייט. But עס איז נישט אזוי געשמאקליך. But די people are so nice. Right. What would be your average advice to people that want to start a business or go into business? What would you tell them? איך מיין אז, כ'גיי זאגן א זאך, ס'איז אביסל, ס'איז אמת, איך try צו skip ן מיט דעם, מיין ברודער איז very very good at it, ווייל ער טוט deal מער מיט די customers, איך מיין אז ווען יעדער איינער זאל נעמען די פאר negative energy וואס איז דא פון געוויסע customers, און זאג זיי, טו מיך א טובה, געב זיי די number פון די competition. איך מיין נישט literally געבן, איך מיין צו זאגן לאז זיי גיין ערגעץ אנדערש, למשל איך האב דיר געגעבן איינער האט א קליינע ביזנעס, האט 60 customers, יא? 5 און 8 פון דעם גייען אים די בלוט, די נעמען אים ארויס די חשק אינדערפרי, און אלעמאל האבן זיי טענות, און אלעמאל איז delivery, דער מענטש האט טענות, האט ער נישט טענות אויף דיר אליינס, האט טענות אויף יעדע זאך, focus אויף די בעסערע חלק פון די customers, like געב די customer וואס, פארשטייט זיך ס'איז דא issues, ס'איז דא problems, but נעם דיין. נעם, waste נישט דיין 5-6% פון דיינע customers אקעגן די אנדערע. נעם care פון די customers און, you know, איך דארף דיך נישט זאגן, דו ביסט אויך אין די ביזנעס, יא? האסט איינער וואס איז א pleasure צו deal ן מיט, איז א מחיה, דו ביסט אויפגעשטאנען אינדערפרי, עס איז געווען positive energy, ס'פארט ווייטער, און איך בין דא צו deliver ן, עס איז געשען א mistake, און דא א screw up, but איך זע companies, איך פרעג איינער, איך האב מענטשן call ן מיך, נישט ווייל איך בין, איך ווייס נישט פארוואס זיי רופן מיך but זיי, advice, דא יענער, זאג איך אים, איינער פון די חברה האט מיר געזאגט אז ער, whatever, ער האט א customer פון ניו דזשערסי, ער פארט יעדע, איינמאל א וואך, ער פרעגט מיך וואס, like וואס איך זאג advice, זאג איך אים, איך האב נאר געהערט יעצט 10 מינוט וואס דו שעלטסט אים אפ די יארן, פארוואס גייסטו אים נאך deliver ן נעקסטע וואך קיין ניו דזשערסי? ער איז א customer, א customer איז always right, no, א customer is not always right, it's wrong. יא, א גוטע customer איז always right. יעצט ווען א גוטע customer האט גע screw ט, האט נישט, whatever דאס, עפעס איז געשען, איך האב א delivery נישט אנגעקומען אהין מיט אהער, yes, he is right, you should fight for him. But האבן די אויפשטיין אין מאנטאג אינדערפרי און באקומען bad energy. עס איז נישט גוט. וואס לעבט מען אויף דער וועלט? Right. I love that. That's very very beautifully said. I never thought of this line. A good customer is always right. A bad customer is never right. No. It's beautiful. I saw that you're going to be at a, last week we had, or 2 weeks ago, Joel Wool, and I saw he's doing a brick and mortar show. Now you're going to give a speech, or you're going to be on a panel over there. It's a panel. Is it your first time being like on a... דאס איז אויך די ערשטע מאל. יא, okay, okay. דאס איז אויך די ערשטע מאל. א זכיה. How's it feel? Are you excited about the show? איך זאג דעם אמת איז I will see, but ער האט מיר געבעטן, גערעדט מיט אים, we had a nice chat, פארשטייט זיך איך האב אנגעהויבן צו convince ן kidney donation, און דו ביסט אויך אביסל אזוי אויף דאס, מ'דארף רעדן נאך די podcast, but again, we'll see. Wow. נאך איין זאך that I know you're passionate about that we spoke about is שידוכים, and I'm curious, is there a message that you wanna tell people ווען ס'קומט צו שידוכים, your opinion about it, or how do you see שידוכים now, why do you think people struggle with שידוכים? ס'איז זייער שווער פאר מיך צו זאגן, אבער איך גיי זאגן מיין, איך קען נאך אלץ זאגן. איך ברוך השם, מיינע קינדער זענען אלע חתונה געהאט, איך זע אויס יונג, אבער ברוך השם. און איך מיין, איך מיין סייעתא דשמיא, איך מיין next level, איך קען נישט אויפהערן צו דאנקן. But איך מיין אז איך האב קיינמאל נישט געהאלטן אז איך בין ווער איך בין און ס'פאסט מיך נישט צו טון א שידוך מיט יענעם און יענעם. Never never ever. Always my kids first. מיינע קינדער ווייסן דאס, ווער ס'איז ארום מיך ווייסט פון דעם. איך האב געטון זאכן וואס איך האב באקומען זייער זייער פון friends און family, like פארוואס, פארווען, פארווי, פארוואס טוסטו עס? I always looked at מיין זון, די מיידל, מיין טאכטער, די בחור, like מענטשן האבן מיך געפרעגט, דו וואלסט געקענט afford ן צו טון, כ'ווייס וואס א ש. כ'דארף מיין קינדער זאלן זיין happy. And one of things is that I think that מענטשן, כ'מיין ס'איז זייער גרינג פאר מיך צו זאגן, קוק אוועק פון דיין כבוד, but קוק וואס גייט זיין א טאג נאכדעם. כ'האב געהאט א גוטע חבר מיינע, דער he was א עלטערע בחור, ער וואוינט דא אין טאמס ריווער גראדע, ער האט געמופט לעצטנס, ער האט געטון, מ'האט אים אנגעטראגן אלע מין שידוכים, געווען א בחור, עלטערע בחור, ער געווען ממש ווי family, זיי זענען געפארן צוזאמען, געווען שבתים ביי מיר, און געפארן יום טוב צוזאמען, און איך פלעג אים אלץ זאגן, קוק אלעמאל אויף א מום עובר, און ער האט גענומען א קדושה, and they have a beautiful lovely life. יעצט ווען ער האט א חתן געווארן, ער האט גענומען די גרושה, גענומען גרושה, גרושה, but, א מינוט נאך די שבע ברכות, קיינער געדענקט שוין אפילו נישט וואס איז געווען. Basically רבי ארי what you're saying, if I can put your words into one word, לייג די ego אין א זייט. 100%. די ego איז די image וואס מען האט אויף זיך, לאז אין א זייט, go follow your true self, וועט דיך זיין אסאך easier צו טוהן א שידוך, follow ען א שידוך, זאגן פאר א שדכן יא אויף ארויסגיין, העלפן דיין קינד טוהן א שידוך. It's a beautiful. עס איז דא עלטערן וואס קענען נישט, כ'מיין דו רעדסט יעצט פון מער אויף א personal עלטערע בחור צו עלטערע מיידל, עלטערן זענען אביסל אין די helicopter stage, you know זיי ווילן עס נישט נאכלאזן, like איך גיי פארלירן מיין קינד, איך גיי פארלירן, איך גיי פארלירן, I don't think איך האב איינמאל, I don't think I had this kind of דאס. אבער בעלזא טוען נאר שידוכים מיט בעלזא. איך וועל זאגן די אמת איז איך האב געהאט הצעות פון אנדערע שידוכים, I always pushed פאר יא בעלזא, נישט וועגן איך בין אזא גרויסע בעלזא, פשוט איך האב געהאלטן עס איז מער פראקטיש, ס'איז פראקטיש, איך קען די family, איך ווייס ווער זיי זענען, יעצט גייען מיר, מיין טאכטער גייט שיקן די זעלבע, right, but איך מיין בעלזא זענען זייער שטארק מיט די זאך, more than any חסידות. ס'דא גענוג variety, ס'זענען גענוג גרויס אז זאלסט טרעפן דיין niche, און איך האלט אז ס'איז א געוויסע וועג, דו רעדסט וועגן שידוכים, I remember איינער האט מיך געפרעגט, וויאזוי ביסטו מחליט אזוי שנעל? איך זאג ס'איז זייער זייער פשוט, איך קוק אויף דעם, איך קוק אויף די, איך קוק למשל בעלז יא, obviously איך בין נישט די כניאק, so איז 80% פון בעלז פאלט אראפ פון מיין list, איך בלייב מיט 20%, 10% פון די 20 וויל מיך נישט האבן, so בלייב איך מיט 10%, it's not such a, און איך האב נישט געוואלט שיקן קיין לאנדאן, איך האב נישט געוואלט שיקן קיין מאנטרעאל, איך האב נישט געוואלט שיקן קיין אנטווערפן, so מיין, איך קוק וואס איז דא און פון דעם. So that makes it easier, that's what I'm saying, I'm giving you a compliment in a sense that, יא, you in a sense. ווען איך הייב אן צו קוקן אלע חסידות'ן, אפשר כ'נעם א קלויזענבורגער, ניין, די קלויזענבורגער זענען אזוי, די וויזשניצער זענען אזוי, און ער איז אזוי, און סקווער איז שוין אזוי, דו ווייסט שוין נישט ווי צו, איך רעד דאך אלץ ביי יונגע חברה, ווען ס'קומט צו א certain age איז די גאנצע זאך שוין נישט שייך וועלכע חסידות זיי זענען. יא. Does it make a difference? It doesn't make a difference. יא. Wow. ארי. Incredible, incredible conversation, so much to learn from you. זאג מיר, דו ווילסט מיר קומען join ען אויף prison? אפשר. ווען גייסטו? איך גיי יעדע דאנערשטאג, מ'דארף עס אויסארבעטן, but but I started with כ'האב א חבר מיין אברומי לעפקאוויטש, ער זיצט דא אין טאמס ריווער, ער גייט מיך מסתמא פיינט האבן פאר דעם ארויפברענגען, but אברומי, it's out for you. ער האט מיך motivated צו טון דאס, אונז זעמיר געווען, אונז האמיר געדאווענט מנחה מעריב איינמאל, און ער זאגט מיך ארי let's go, let's לאמיר try ען, so אונז האמיר reached out to אלף Institute, דאס איז די biggest organization, די founder פון אלף איז יעצט אוועק אין פלארידע, וואס הייסט ער, ליובאוויטשער, וואס האט ער געהייסן? Forgot his name, whatever, you can put it on later, און ער האט אויפגעשטעלט אלף Institute, basically דאס איז to fight פאר די rights of אידישע prisoners אין די federal system, so איך טוה federal. So he pushed me in, and then once I got hooked into that, יואלי ווייזער איז also part of די חברה וואס גייען, יואלי טוט מער state, און ער טוט federal אויך, די federal איז זייער זייער complicated, קענסט literally נישט טון צופיל, there's only so much you can do, I try to go every Thursday, sometime time you do Mondays, ווייל מ'קען נישט אלעמאל אריינגיין, so we do is אונז קומען אריין ביי זיי אין שול, so די chapel, די שול, יעדע prison האט א שול, אונז קומען אריין און מ'מאכט א היימישע אווירה, you know. ממש. מ'טרייט צו cheer ן up, מ'שמועסט, מ'ווערט involved אין זייער לעבן. Wow. It's amazing. דא זייער אסאך חברה וואס מ'זאגט זיי קומען אריין אין די שול, זיי, יעדער איינער וויל פילן א sense of belonging, sense of community, אונז האמיר literally I would say there's about two three now אין משך פון לעצטע יאר וואס ווערן פרום אין די תפיסה. אונז האבן איינער א lawyer יעצט, I'm not gonna say a name, but as a lawyer that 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 he he got in, he got actually through a through a case he got got involved and he got got thrown into prison און ער איז א א ער איז געווארן א פרומע איד. און ער קומט פון א פרומע background. But ער got ער געגאנגען אראפ און איז ער צוריק ארויף און ער למשל try ט יעצט אז זיין ווייב זאל ווערן אויך פרום. So ער בעט מיך איך מיין ווייב זאל רעדן צו איר און מיין ווייב טוט דאס אויכעט מיין ווייב טוט טוט אין די אין Partners of Torah. אויב דו ווייסט וואס ס'איז. So basically איז זי לערנט בעל תשובות און. יא, מ'געט יעדעם א חברותא אדער עפעס? מ'געט א חברותא, right. She has a couple of them, she has, she is part of she does. So איך מיין אז די אלע די זאכן איז, איך מיין איך פארשטיי איך רעד פון מיך און די מענטשן זאלן קוקן אויף דעם כאילו איך שוויץ ווער איך בין, אבער איך מיין אז in order to give a message פאר די אייגענע קינדער און פאר זיך אליינס, אונז זעמיר געקומען אויף דער וועלט אויפצוטון. אונז זעמיר, יעדער מענטש פאר זיך, וואס האב איך געטון פאר די כלל? כ'מיין האסט געגעסן קוגל, האסט געטון דיינע זאכן, וואס איז פיין, האסט קריטיקירט די סיסטעם, און האסט עפעס, ווייסט you know, משגיחים זענען נישט גוט, און די ראש ישיבות זענען נישט גוט, און די חדר איז נישט גוט, די school איז נישט גוט, וואס האסטו געטון פאר אידישקייט? ביסט געווען הצלה, ביסט געווען חברים, ביסט געווען anything, whatever וואס דיין הארץ ציט. יעצט איך האב א drive, איך מוז טון זאכן, אזוי איז עס. But איך מיין אז ווען א מענטש עס קוקן, איך גיי זאגן אביסל, עס גייט זיין אביסל אביסל touchy, but איך גיי עס זאגן, עס קוקן אויף רוב מענטשן וואס רעדן זיך אפ א גאנצע צייט, עס זעהן ער האט נישט געטון פאר די כלל גארנישט. איך מיין ס'איז זייער broad וואס איך שיס יעצט, but עס עכט צו נעמען, עס צו זעהן וואס האסטו געטון. Wow. Selfish. ס'איז נישט selfish, איך מיין אז ס'איז entitlement, ס'קומט מיך. Wow. עס איז אנדערע breeds, עס איז again, עס איז נישט, נישט, עס איז דא doers און נישט doers, אבער עס איז א וואוילע איד, זיצט אין די זייט, טוט נישט גארנישט, but, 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 פארפירסט, האסט די energy, נוץ עס אויס פאר גוטע זאכן, וואס pick ן אויף דיינע קינדער פון דעם? דיינע picker קומען אויף אז דו ביסט א complainer? וואס? Beautiful. Anything else that you want to share or anything else that you're currently passionate about? Wow. איך מיין אז, לאמיר צוריק גיין צו די שידוכים אביסל. איך מיין נישט וועגן די שידוכים אליינס, איך רעד וועגן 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 צובראכענע מענטשן. מענטשן זענען זענען, איינער האט א support פון family, איינער האט דאס אויך נישט. א גרוש. צו איינער גייט אדורך סתם אזוי א שווערע צייט. איך מיין יעדער איינער ווייסט איינער לעבן זיך וואס גייט אדורך עפעס. So וואס געשעט איז, די natural מענטש זאגט back off. כ'האב מורא כ'וועל touch ן עפעס. But דאס אז ער באקומט נישט קיין phone call פון קיינעם נישט. קום עסן. קום, וואס מאכסטו? How you doing? אפילו ער זאגט דיך ניין. But at least ווייסט ער, אה, עלי האט מיך גע call ט. ער טראכט פון מיר. און איך מיין, אונז ביידע האבן געהאט א גוטע friend, מיכאל. און מיר זייער נאנט מיט אים. We are very very close. אן א, נישט קיין בכלל א business level, very באמת, און ער האט געהאט די energy. ליב געהאט יעדעם איינעם. I think we have to do that. יעדע איינער זאל נעמען זיין מענטש וואס ער קען, צו זיין זאל האבן זיין שול, צו עס איז איינער, א גוט ווארט. יא. Beautiful. Wow, רבי ארי מ'קען שמועסן א גאנצע טאג, we're like at an hour and a half already. No way. יא, איך האב נישט גע'חלומ'ט. Thank you so much, really beautifully said. I believe that a lot of people will love this podcast, and as I always say, like אז ס'דא א bunch comments און די עולם האט עס ליב, די עולם האט הנאה, I believe ארי האט אוועקגעגעבן פון א זונטאג נאכאמאל צו מאכן א part two ווי מיר קענען פרעגן questions מיט זאכן. For now, thank you so much everybody for listening, and reminder to share די episode מיט א friend וואס קען enjoy ען, subscribe צו די channel, לאז א comment, it helps פאר די algorithm, א like, א whatever, מען קען אויך subscribe ן צו די membership which איז 10 דאלער א חודש, ווי מען קען זען פון יעדע episode, record איך נאך אביסל, so ס'איז דא extra bonus content פאר וואס יעדער איינער קען enjoy ען. Sometimes איז דא early access צו podcast, קענסט באקומען אביסל פריער, באקומסט אויך א badge ביי דיין נאמען, so באקומסט priority replies, און סתם אזוי ס'העלפט ארויס פאר די channel. אויב איינער וויל connect ן מיט מיך דורך מיין WhatsApp, די link וועט זיין אין די description. אויב איינער וויל קויפן Klein's ice cream, איז עס אין יעדע איינציגסטע גראסערי, כמעט אין די וואו ס'וואוינען אידן, so you can get it over there. איך לייג אין די link צו די organizations וואס רבי ארי גע mention ט, so Renewal, אלף organization, so that somebody וויל מאכן א donation אדער איינער וויל, אפשר you never know, donate a kidney, איז קען מען donate ן צו די organizations. And yeah, thank you guys for being here. Thank you for מיינע אלע friends and fans. איך האב גע walk ט אין בארא פארק לעצטע וואך דאנערשטאג and it was shocking to see וויפיל קליינע בחורים קומען צו און זאגן hello. And I love that. And that's א חלק פאר וואס איך האב ליב צו האלטן מיין podcast, like צו entertainment וואס זיי קענען enjoy ען. ס'זאל נישט זיין צו וואו, but נאך אלץ open-minded און רעדן וועגן business, זאכן וואס דאס רעדט מען נישט אין ישיבה למעשה, וועגן business און וועגן kidney donations און וועגן גיין visit ן אידן אין jail. So I just want to say thank you everybody for listening and for all the feedback. Thank you everybody. Thank you, thank you very much. Thank you. Wow.